Mga kaibigan, may good news para sa lahat. Kung gusto niyo nga makabasa ng mga balita tungkol sa Mindanao, wala nang iba kundi ang Mindanao Examiner Newspaper. Mindanao ang sirkulasyon, Mindanao ang balita. Ang Mindanao Examiner sa Basilan, Sulu at Zamboanga. Gumawa na rin ito ng mga independent films at AVP, audiovisual presentation, at may photography at video services pa. Bisitahin po natin ang kanilang website sa mindanaoexaminer.com o tumawag sa 992-5480. Marami pong salamat. Kaya natin 'to. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manjari manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, yari na isab in kitaniyu nagdiyungug ha programa natu', Suara Sabilal Muhtadin, in tandem with Radyo Mindanao. Di ha radio station, the RPN DXXX, ini 1008, manga karadyu-radyuhan niyu. Manjari, Ustadz Nuran, sin amin limabay Jumaat yaun, wala' kita nakapagprograma, sabab na, in aku damikkiyan, nabasa' in pikpik ku. Sa' bihaun tiyandug na ba aku, Ustadz Nuran. Kati kunu, Ustadz Nuran? Alhamdulillah, Golden Voice. Magsukur sin biya' manga naka-air na isab kita nagbalik. Maapun ini. Yes. Maapun ini. Tukbal in kuwan in welcome ta pa Amir Sabilal Muhtadin, in kailu limatung na siya. Duwa adlaw ra siya dindi. Yadtu na isab sila pa Tawi-Tawi, nag-seminar na isab. Tawi-Tawi duun? Tawi-Tawi, oo. I see. Nakawi' sila yan pa, I mean, last pila adlaw yaun. So, busy man siya bihaun. Alhamdulillah na biya' dagbus magahan sa amin Amir ti adtu. Biya' magbabata' na gaman tu didtu. Kita' ku. Kita' mu tu na. Unu ba yaun? Sin amin de pag-seminar. Last Wednesday. Wednesday, oo. Alhamdulillah. Sa' na, ayaw isab siya maglaku-laku sa Golden Boy. Sa' na, misan siya mabata', guru bata'. Na, awn pa mabungsu dayn kaniya. Yes, Ustadz Bagets. Awn pa mabata' dayn kaniya. Yes. Na, insya Allah subhanahu wa ta'ala, Tuan Amir, salam kaymu, iban sin manga ahli mu, iban sin katan sin tarbilang ha Sabilal Muhtadin, dayng naman pa gamut sambil pa tarbilang niya. Alhamdulillah, successful na isab in Jumaat natu', katan kamasjidan, kiyahutbaan natu' kitaniyu, ha lawm sin 107 masjid. Tarbilang sin Sabilal Muhtadin, salam duwaa pa katan sin kapala niya, sin kamasjid-masjidan, na mahuli amura yadtu Golden Boys in hikadihil ku maniyu-tiyu. Hitukbal ku magbalik kaymu, ikaw na in kuwan. Okay, so, magsukul tuwan, Ustadz Bagets, sin de, ini guru kabungsuhan, sin de Sabilal Muhtadin Incorporated Philippines. Manjari manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yari in de guest taniyu. Ini bukun ini hati lang na guest taniyu ini amu pakiarungugan niyu, maumu ini mahinang natu' guest. Damikkiyan didtu isab ha Radyo Pilipinas, magka-guest natu' da isab in hambuuk guru ini, tarbilang da isab sin de, ini, unu ba ini? Member sin de Sabilal Muhtadin. Manjari manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sambutan sin bahasa Inggelis, Ustadz Nuran, without much ado. Okay. Ini, in dumihil katu' nasihat adlaw ini, hi Ustadz Munir Jamiri. Tuan. Alhamdulillah, sukul Tuan Sami, sin biya' manga ini pagpahimati yadtu. Damikkiyan, ini magsukul da isab pa guru kabungsuhan, sin biya' manga panangliti niya ha amir sin kitaniyu, hi Tuan Guru Bata'. Biya' akun bunnal in bichara niya yadtu, sabab sin, bang in hati ku baha', bang sawpama in makulang bat di' maglaas, pagka siya guru bata', nakulang labi, marayaw labi di' maglaas in kabungsuhan ini, pasalan sin bungsu. Na bang di' maglaas in makulang, na in bungsu yan, di' da isab san maglaas. No, na kung magsibu' da in amin biya' ini dayaw sin amin biya' manga danglay kanila ini, insya Allah. So, alhamdulillah, Tuan Sami, ini biya' na sin sambatan mu. In kami ini nabilang sadja laung ta biya' natawag gis sa in kamaumuhan niya daran. Ya, adapun ini biya' daran na ini di. So, di' maunu, insya Allah, sa' laisa biya' na sin sambatan ku sin limabay, in pagpatumtum ini, na subay siya daran. Subay siya daran, lagi' na kawajiban sin tiyap-tiyap siyulakan in pagpatumtum. Sibu' da ha ngan in siya nagulal alim, guru atawa unu-unu in gulalan kaniya, ha ngan bilang bariman, na subay siya magpatumtum pa taymanghud niya bariman atawa taymanghud niya Muslim. Ha parman sin Allah, فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Pagpatumtum kaw, karna' in sabunnal tuud in pagpatumtum yan na malaggu' in hikarihil kamumpaatan ha manga sila bariman. Jari niya, Tuan Sami, insya Allah, ini biya' tagnaan namu', in biya' manga bilang pagpatumtum namu' ha adlaw ini. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, manga bariman mulia, amu in dimurungug sin programa sin Sabilal Muhtadin ha adlaw ini kabiyaksahan. So, muna hipasampay namu' in suwara sasalaman namu' kaina pa hadarat niyu, hariin-hariin na in binaybayan niyu. So, bang mayan, ini in programa natu' ini, patattapun sin Allah, ini sampay pa kunu-kunu na sadja masa, iban bang mayan sin Allah in magdurungug, amu in di' paratungan sumu, masi in baya' niya magdungug sin unu-unu na patumtum sin manga kaguruhan di ha radio station. So, alhamdulillah, manga bariman, yari kita ha tahun ba'gu. Ha lawm pa kita sin tahun ba'gu, kulang labi ampa manga pilay adlaw limabay in amun jadid, amun New Year sin Islam, sin Muslim. Kabiyaksahan sin manga ini barakkal, amu in manga tau mapanday iban matau kasi maglawag usaha. Ha sakahaba' sumud in patahunan ba'gu. Ini awnun nila in ini pag-inang aturan. Puas dayn ha pag-inventory nila sin manga nausaha nila sin tahun limabay. Karna' in mag-usaha, tiyap-tiyap tahun, kahinapusan niya, na magbista, magkirayan sin ini pag-usaha nila ha lawm sin hangka tahun. Ingatun nila bang maunu in taud sin untung atawa bang ibarat lugi' bang unu in sabab sin kiyalugi' kaniya. Supaya pag sumud in tahun ba'gu, in tahun amu in susungun, na bang sawpama awn sistema niya amu in nahinang tiranan sin kiyalugi' sin pag-usaha niya sin taud limabay, susukul di' niya yadtu mahinang. Baguhun niya. Na bang sawpama, hitakdil niya sawpama biya' manga nakauntung siya sin tahun limabay, na damikkiyan pindahun niya da isab. Karna' sabab sin katiyu' sin untung niya, lumag na isab siya tiranan, huminang siya aturan, bang biyadiin in hikataud sin untung niya ha tahun susungun. So, biya' hādtu in kulang labi kabiyaksahan, paghinangun sin manga sila ini mag-uusaha. Jari niya manga bariman mulia, kilasahan kamu sin Allah. In tiyap-tiyap manusiya', tiyap-tiyap bariman, tiyap-tiyap Muslim, in kahalan niya ha dunya ini sapantun sin tau nag-usaha. Miyari kita pa dunya bukun ha maksud maghula' di, kumakkal, magduhul baya', sin unu-unu na in parinta sin hawa napsu. Sagawa', in kita miyari pa dunya sapantun sin tau mag-usaha. Hangkan na in dunya ini, ini sambatan sin manga kaulamaan, الدنيا مزرعة الآخرة. In dunya, pagtatanuman. Pagtatanuman, anihun mu in bunga sin tiyanum mu didtu ha adlaw akhirat. Bang ibarat pag-usaha, na in dunya ini na hipaglalawag usaha. Manjari in untung mu ini para mu pa adlaw akhirat, didtu mu siya pusuun. Didtu mu siya ini kawaun. Manga bariman mulia kiyalasahan kamu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In tau bariman, di' makajari dumuun na sadja siya ha karuun niya. Maksud sin ini bichara sin kami, amu in, di' siya magpasung sin pag-iman niya. Subay ha tiyap-tiyap adlaw awn sungan niya. Hangkan na, piyatumtum kita sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, parman niya, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Ya kamu manga bariman, kabuga' tuud kamu pa Allah. ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Iban subay paglilingun sin tiyap-tiyap ginhawa. Subay tuud lilingun sin tiyap-tiyap ginhawa bang unu in napauna niya bilang pagsaddiya niya sin adlaw kunsum. Napauna unu, napauna niya hinang. Amal ibadat. Bilang lutuanan atawa pagsaddiya niya sin adlaw kunsum, amu in adlaw akhirat. So, in ayat ini bang ta siya biya' ini pangadjiun, ha bayta' sin manga sila ulama mapanday magtapsir sin Qur'an. Laung niya in ayat ini manunjuki pangdaak pa tiyap-tiyap siyulakan atawa patumtum sin Allah pa tiyap-tiyap siyulakan, in subay siya daran nagchichik sin ginhawa-baran niya. Chikun niya in ginhawa-baran niya bang ibarat nag-usaha, bang nakauntung da ka siya atawa mataud da ka in untung niya. Karayawan. Damikkiyan chikun niya in ginhawa-baran niya bang wala' da ka siya nalugi'. Duun naman ha bang unu in sabab sin kalugi' kaniya, subay niya adtu kagunahan chikun duun kaniya. Biya' sin piyagsapantun ta sin mag-uusaha. So, ingatun niya bang unu in sabab kiyalugi' kaniya, iban ingatun niya da isab bang unu in sabab sin gam mayan hikasung sin untung niya. Jari niya manga taymanghud ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sambatan ku kaina. Di' makajari in hambuuk bariman, hangkan bariman in amuin di' siya mapinda in kahalan niya salama-lama. Subay siya mapinda. In asal-asal awn pag-iman niya, sibi-sibi. Subay siya lumaggu'. Bukun gam mayan in iman sibi-sibi ampa na malawa'. Sa' subay siya sumung. Hangkan na siya ini bang in iman, karna' bang in iman ini limamma, na hambuuk in dagbus niya, lumamma in amal mu. Lumamma isab in amal mu. So, nabichara ta na kulang labi ha manga tahun, ini adlaw, in Jumaat limabay, unu in sabab sin hikalamma sin iman. So, bukun na yadtu in amu in kagunahan ta bicharahun bihaun. So, in maksud ta di magpasung sin amal. Magpasung sin amal, ini labay dayn ha, muna-muna, in subay ta hinangun, na magmuhasaba. Hisab, bista-bistahun ta in ginhawa-baran ta bang maunu na in tigi, maunu na in taud sin nahinang ta marayaw, bang wala' da ka limamma, wala' da ka amu in, ini, kimulang in amal ta. Jari niya, manga taymanghud ha agama sin Allah. Biya' na sin sambatan niya, yari pa kita ha tahun ba'gu, kulang labi ampa pilay adlaw ini limabay, wala' pa miyamabut 27. Bang aku wala' piyanglupahan sin Allah na marayaw baha' bihaun, na siyam kasubangan. Manjari in sarayaw-rayaw, bicharahun sin kita, atawa damikkiyan kabayaan da isab sin kami hipatumtum ha adlaw ini. Amu in kabiyaksahan pagtawagun sin ini kamatauran, ini pagkabiyaksahan natu' pagkarungugan, adlaw Ashura. Adlaw Ashura. Unu in adlaw Ashura ini pagiyanun? Supaya biya' manga in maksud ta ini hangkan ta bicharahun supaya awn adakala awn dayn ha manga kamatauran biya' hawal-hawal da isab in biya' manga panghati pa sin pagiyanun Ashura. Na asubu in Rasul sallallahu alayhi wasallam, kiyabayta' hadis, ini kiyariwayat sin Imam ini Imam Daraqutni, ini in hadis ini dayn kan Abi Hurairah kiyaridaan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na asubu in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam bang unu tuud in adlaw Ashura, pagiyanun. In agi sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, قال: عاشوراء يوم العاشر. In pagiyanun Ashura, amu in adlaw hika-10, atawa kan 10 kasubangan sin bulan Muharram. So, sari di' niya bang siyam bihaun na kunsum. Amu in Ashura pagiyanun. So, in Ashura pagiyanun, amu in hika-10 kasubangan sin bulan Muharram. Damikkiyan, in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ini bakas da isab siya nagkabtangan. عن أبي هريرة رضي الله عنه, ini kiyariwayat dayn kan Abi Hurairah, kiyaridaan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال: سمعت رسول صلى الله عليه وسلم يقول. Diyungug ku in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nagkabtangan. In agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, عاشوراء عيد نبي كان قبلكم. In Ashura atawa in adlaw Ashura, amu in 10 kasubangan pagiyanun, paghaylayasan sin manga kanabihan nakauna dayn kaniyu. Amu in manga kanabihan nakauna. فصوموه أنتم. Na, puasahi niyu in 10 kasubangan niyan. Atawa kan, فصوموه أنتم. Na in 10 kasubangan niyan, ini waktu hipagpupuasa niyu isab. Subay niyu puasahan. Waktu subay niyu puasahan. Hati niya bang in adlaw Ashura, ha manga kanabihan nakauna hipag-adlaw ini haylaya nila. So, ha ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in Ashura adlaw hipagpupuasa sin ummat niya. فصوموها أنتم. Puasahi niyu in 10 kasubangan niyan. So, in hadis ini, ini kiyariwayat sin Imam Bazar. Bazara, Imam Al-Bazara. Adapun, bang in pangasubu sin kita bang unu in, mayta' siya ngiyanan adlaw Ashura. Nasabbut ha lawm sin kitab ini Tuhfatul Mardiyah. Kitab Tuhfatul Mardiyah. سمي عاشوراء لأن الله أكرم فيه جماعة من الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. Ngiyanan siya Ashura, karna' sabunnal tuud in Allah Subhanahu wa Ta'ala, أكرم فيه جماعة من الأنبياء. Miyulliya niya ha adlaw yan in manga kamatauran dayn ha manga kanabihan, عليهم الصلاة والسلام. Miyulliya sin Allah in manga kamatauran dayn ha manga kanabihan, duun ha unu, ha adlaw Ashura, 10 kasubangan. فيه خلق الله تعالى آدم. Duun ha 10 kasubangan yan ha adlaw Ashura, خلق الله تعالى آدم عليه الصلاة والسلام. Duun siya piyapanjari sin Allah in Adam alayhi salatu wassalam hangpu' kasubangan. وأسكنه دار السلام. Iban duun da isab hangpu' kasubangan niyan, piyahula' siya sin Allah ha lawm sin surga'. Iban na sin asawa niya. وفيه استوت سفينة نوح. Iban duun da isab hangpu' kasubangan niyan, iyangkat sin Allah in bahitra atawa adjung sin Nabi Allah Nuh alayhi salatu wassalam. ونجى خليله إبراهيم, iban duun da isab hangpu' kasubangan niyan, liyappas sin Allah in bagay lagga' niya, kakasi niya, best friend niya, amuna in Ibrahim alayhi salatu wassalam, حين قذف به في النار. Ha waktu tilu' in Nabi Ibrahim alayhi salatu wassalam madtu pa lawm sin kayu. So, in pagpalihala', in pagsalamat sin Allah, atawa in paglappas sin Allah kan Ibrahim, jimatu siya hangpu' kasubangan. فكانت له بردا وسلاما. Na in kiyaawnan sin Nabi Allah Ibrahim, jimatu duun kaniya, atawa piyaawn sin Allah duun kaniya, didtu ha lawm sin kayu, piyahagpay sin Allah in kayu, amu in hagpay isab hikasalamat kaniya. So in asal-asal na in kayu makasunug, sagawa' in iyawn sin Allah kan Nabi Allah Ibrahim, siyalamat niya in Nabi Allah Ibrahim, piyahagpay niya in kayu, amu in hagpay isab ganta' hikasalamat. Karna' bang wala' siyugpatan sin salam, na kulang labi, na hikamula da isab in hagpay. Ini kan Nabi Allah Ibrahim. Sagawa' siyugpatan sin Allah, بردا وسلاما, ini pagpahagpay kaw, awn sa yadtu ayat sin Allah, يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Ya kaw kayu, tatkala sung na, liyaruk na in Nabi Allah Ibrahim, madtu pa lawm sin api narka' jahannam, magtuytuy in Allah, nagparman ha kayu, ya kaw kayu, pagpaawn kaw, ha, pagpaawn kaw, ini pagpahagpay kaw, ini amu in hagpay hikasalamat kan Ibrahim alayhi salam. Hangkan na yadtu in Nabi Allah Ibrahim, marayaw in parasahan niya gam mayan didtu ha lawm sin kayu. So, jimatu ini ha adlaw Ashura. وأخرج يونس من بطن الحوت. Iban hangpu' kasubangan, jimatu da isab in pagkaguwa' sin Nabi Allah ini Yunus, dayn ha lawm tiyan sin ini hut. Kahumbu. Kahumbu. Hut. Nakaguwa' siya dayn ha lawm sin ista' dakula'. Jimatu yadtu ha adlaw Ashura. بعد أن التقمه بمدة من الأيام. Amu in puas na-stranded siya ini didtu ha lawm sin tiyan manga pilay adlaw limabay. So, jimatu in pagguwa' sin Nabi Allah Yunus dayn ha lawm sin tiyan sin ista' dakula' ha adlaw Ashura. وكشف ضر أيوب من الآلام، من الآلام. Damikkiyan, inig sin Allah in sakit, in kamudaratan, amu in sakit jimatu kan Nabi Allah Ayub duun ha adlaw Ashura. وأخرج يوسف من الحب ورد بصر يعقوب وجزاه بالفضل والإنعام. Damikkiyan, nakaguwa' in Nabi Allah Yusuf من الحب, dayn ha lasa. Dayn ha lasa sin ama' niya. Maksud niya di, amu in pagbutas, kabutas sin Nabi Allah Yusuf dayn ha lasa sin ama' niya. Jimatu siya ha unu, ha adlaw Ashura. So, bang ta urulun in kissa kan Nabi Allah ini Yusuf alayhis salam. So, nakaguwa' in Nabi Allah Yusuf dayn ha lasa sin ama' niya, nabutas siya iban sin ama' niya, dayn ha manga sabab sin kakahinang sin manga kataw-taymanghuran niya, amu in kulang labi pagkarungugan natu' dayn kissa kan Nabi Allah Yusuf, hiyulug siya pa kuppung, nakawa' siya sin manga tau amu in magtutulak-tulak, nara siya madtu pa Palestine, didtu ha Palestine kiyaragang in Nabi Allah Yusuf alayhis salatu wassalam ha tabu', nabi siya sin Julaykha, sampay in akhir niya naasawa niya in Julaykha. So, mayta' in jimatu, nabutas siya iban sin lasa hi ama' niya, karna' in ama' niya landu' tuud malasa kan Nabi Allah Yusuf alayhis salatu wassalam. So, in lasa sin ama' niya, hi Nabi Allah Yaqub alayhis salatu wassalam, ha waktu nabutas sila iban sin Nabi Allah Yusuf manga puan tahun, way hinang sin Nabi Allah Yaqub, magtangis, magtangis, magtangis sadja, sahingga nabutay Nabi Allah Yaqub alayhis salatu wassalam. Manjari, piyasambu sin Allah, biyalik sin Allah in pangatud sin Nabi Allah Yaqub alayhis salatu wassalam, damikkiyan jimatu siya ha adlaw Ashura. ورد بصره يعقوب, piyabalik sin Allah in pangatud sin Nabi Allah Yaqub, damikkiyan ini jimatu siya ha adlaw Ashura. فجزاه بالفضل. Tiyungbasan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin karayawan, والإنعام, iban manga jinisan ni'ma. Dayn ha pagsabar sin Nabi Allah Yaqub alayhis salatu wassalam, hiyanugharaan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ini kalabbihan sataud-taud, iban ni'mat, amuin sataud-taud dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya. Karna' ha waktu sila nagbak iban sin Nabi Allah Yusuf alayhis salatu wassalam nagbalik, ha waktu yadtu in Nabi Allah Yusuf alayhis salatu wassalam, gobernor na siya sin ini Palestine. So in anak niya kailu, nahinang gobernor sin ini, sin Palestine, pag'ubus na in siya, ay ini laung ta na, waktu nagkita' sila nadayahan in anak niya. So, mataud manga kalabbihan, iban ni'mat, ini nadawhat sin Nabi Allah Yaqub alayhis salatu wassalam, labay dayn ha amuin hiyanughara kawasa, iban pagdaya sin Allah ha anak niya, hi Nabi Allah Yusuf alayhis salatu wassalam. وفرق البحر لموسى عليه الصلاة والسلام. Damikkiyan, sipak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in dagat kan Nabi Allah Musa alayhis salatu wassalam. فمر هو وقومه وأصحابه. Nakalabay siya, iban sin kawm niya, iban sin manga sahabat niya al-kiram, manga sahabat niya mulia. Jimatu ini ha unu, ha adlaw Ashura. وأغرق فرعون وجنوده. Damikkiyan, liyumus sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in Fir'aun la'natullah alayhi, وجنوده, iban sin manga sundalu niya. Hawnu jimatu, duun da isab ha adlaw Ashura. Amu in manga Fir'aun iban sin manga sundalu niya, الكفرة عابدين الأصنام, manga kafir, sundalu niya manga kafir, amu in magsusumba barhala. So, jimatu ini, duun da isab ha adlaw Ashura. Jari niya manga taymanghud agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha manga sababan hangkan unu, hangkan ini ngiyanan sin Ashura, ini kiyabayta' ha lawm sin kitab ini, سمي عاشوراء لأن الله أكرم فيه جماعة من الأنبياء عليهم السلام. Ngiyanan sin Ashura karna' sabunnal tuud in Allah miyulliya na in manga kamatauran dayn ha manga kanabihan duun, alayhimus salatu wassalam, duun ha adlaw Ashura. Jari niya manga taymanghud agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, naawn in pangmulliya sin Allah, pag ini dihil kasalamatan sin Allah, pangmulliya sin Allah ini ha manga kanabihan, iban pagsalamat ha manga kaibanan kanabihan, pagpasambu ha manga kaibanan kanabihan, jimatu siya ha adlaw Ashura. Jari niya manga taymanghud agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In maksud sin ini, sin kitab ini, siyabbut niya in katan kakissa-kissahan ha lawm sin kitab ini, supaya makakawa' kita bibintangan amu in jimatu ha manga kanabihan nakauna, iban sin manga jimatu ha manga nagkufur pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, biya' na kan da Fir'aun, la'natullah alayhi. Jari niya manga taymanghud agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In manga kakissa-kissahan nasabbut ha lawm sin kitab ini, so di' natu' na maambat ini isalassay, in salassayun hambuuk pa hambuuk. Sumagawa', ini kulang labi na daran natu' na pagkarungag in manga kissa nasabbut yaun, sabab yadtu, na unu-unu in jimatu manga taymanghud ha agama sin Allah, manga kanabihan, kawaun natu' yadtu bilang ini tindugan sin kita, bibintangan sin hinang marayaw, tantu, apabila kita maghinang marayaw ha lawm pamalihala' kita sin Allah, bang kita nagkufur kaniya damikkiyan paratungan kita adab sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manga bariman mulia kiyalasahan kami sin Allah. Pagka nasabbut in manga kangān-ngānan sin manga kanabihan, so kumawa' kami dayn ha manga kissa amu in biya' manga makarihil katu' pangadjian. Dayn ha manga hambuuk sadja dayn ha manga kanabihan biya' na kan Nabi Allah Ayyub alayhi salatu wassalam. In Nabi Allah Ayyub alayhi salatu wassalam, nasabbut ha lawm sin kitab ini, biya' na sin ini biyasa ta kaina, وكشف ضر أيوب من الآلام. Biyukisan sin Allah, atawa piyasambu sin Allah, in amu in mudarat, amu in sakit, ini dimatung kaniya, jimatu siya ha adlaw Ashura. In Nabi Allah Ayyub alayhi salatu wassalam, manga taymanghud ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha kahaupuan sin kissa niya, in siya, ini tau dayahan. Ini mataud in asawa sin Nabi Allah Ayyub alayhi salatu wassalam, maluwag in ka'bun niya, maluwag in ka'bun niya. So, in short niya, hati niya, dayahan in Nabi Allah Ayyub alayhi salatu wassalam. Sagawa' miyabut in masa, miyabut in masa siyulayan siya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na subay kita ini sadja manga taymanghud ha agama sin Allah. In tiyap-tiyap nagkukulal bariman, di' makajari in di' siya lumabay ha unu-unu na panandas paratungun sin Tuhan kaniya. Bukun ka yadtu nasabbut ha ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kulang labi nasabbut da sin kami ha Jumaat nakalabay yadtu. In agi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala parman niya, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحسب الناس أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Unu, maghimangkan in manusiya', magtali in manusiya', in amu in pasaran na sadja sila sin Allah, mangaku in kami ini bariman, bariman sa kami ini. In aku ini bariman, parachaya aku Allah, parachaya aku ha nabi, ha kakitab-kitaban, ha manga malaikat, parachaya aku ha untung mangi' marayaw. Ini dayn ha Allah, bilang panandas, unu, panandas katu'. Parachaya aku katan ini. Unu, pasaran na ba sila sin Allah, amuin mamung na sadja in sila bariman, وهم لا يفتنون. Di' sila tandasun sin Allah. In jawab niya manga taymanghud ha agama sin Allah, tandasun kita sin Allah. ولقد فتنا الذين من قبلهم. Iban bunnal tuud, in agi sin Allah, bunnal tuud. Bakas namu' na piyaratungan panandas in manga ummat nakauna dayn kanila. So, ha ayat ini manga taymanghud ha agama sin Allah, hangkan bariman, subay kaw magsaddiya sin tutukasan, panandas kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dumatung yan. So, in Nabi Allah Ayyub alayhi salatu wassalam, piyaratungan siya panandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in panandas piyaratung sin Tuhan kaniya, muna-muna, nadapug in ka'bun niya. In pag-usaha niya naig. Naig in asal-asal dayahan na miskin in Nabi Allah Ayyub alayhi salatu wassalam. Duun ha kamiskin niya, na awn dayn ha manga kaasawahan niya, awn duwa asawa niya, ini minig, namaguy. Karna' di' na makatahan sin unu, sin amuin kahalan jimatu ha Nabi Allah Ayyub alayhi salatu wassalam. Amura in nakapin in asawa niya puun. Hangkan in manga sila taga asawa mataud, na bang awn sarapat na subay san ayaran in biya' manga asawa puun yan. Bang biya' bukun da tuud biya' manga malaggu' in sabab, na bang makajari na awn in biya' manga pag-isun-isun, pagsulut-siyuluti, paglasa-liyasahi. Karna' Ini asal kabiyaksahan niyan, in makapindahan duun, amura in asawa puun. Bang siya bukun da bariman. Malaingkan bang isab bariman katan, na makapinda tu katan. Jari niya, minig in manga kaasawahan niya, amura in asawa niya puun. Karna' di' na tumatas sin kahalan sin Nabi Allah Ayyub, sabab sin miskin na pag'ubus piyaratungan pa sakit sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jari niya manga taymanghud ha agama sin Allah. In sakit dimatung kan Nabi Allah Ayyub, amu in sakit sahingga napupud in jasad sin Nabi Allah Ayyub, unud ha baran sin Nabi Allah Ayyub alayhis salatu wassalam. Samutun ta na sadja in kissa. Miyabut katan sin unud ha baran sin Nabi Allah Ayyub alayhis salatu wassalam, agun bukug da kuman in nakapin sin sakit dimatung kaniya. Sampay pa miyabut pa masa, nangin duwaa siya pa Allah. Mayta' siya nangin duwaa? Karna' in asawa niya puun, na daran siya pag-asubuhun. Daran siya pagsunahun. Ya Nabi Allah, Nabi sakan sin Allah, mayta' di' kaw mangin duwaa pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala supaya kaw pasambuhun dayn ha sakit piyaratung kaymu yan. Bang kan mangin duwaa mustajabun sin Allah, karna' in manga kanabihan, awn suku' nila duwaa amu in mustajab magtuy. Magsaruun duun, pajatuhun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Unu in agi sin Nabi Allah Ayyub alayhis salatu wassalam. Maluman aku laung niya pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mangayu'. Mikipasambu. Iyanugaraan aku sin Allah ni'mat kasambu ha lawm sin kanuman tahun. Kasambu, karaya, hati laung niya. Ampa aku 2 tahun piyaratungan ini mudarat, piyaratungan sakit sin Allah bilang panandas kāku'. Mangin duwaa na aku kaniya bang man aku sumambu. Maluman aku pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ha lawm sin kanuman tahun nagduhul baya' aku sin dirihilan sin Allah ni'mat kāku'. Sakali bihaun hat 2 tahun niya aku tiyandas, di' aku makasandal. Sumala nangin duwaa in Nabi Allah Ayyub alayhis salatu wassalam pa Allah, amuin supaya siya sumambu. Gam mayan, ha waktu siya nangin in piyangin duwaa niya pa Allah, Ya Allah, bang sawpama, bat kagunahan subay mapupud in unud ha baran ku, andu', pangayuun ku, ya Allah, bang makajari, kapinan in dila' ku iban sin atay ku. Karna' in atay ku, suku' hipagtumtum ku kaymu, in dila' ku, suku' hipagsabbut ku kaymu, iban hipangin duwaa ku kaymu. Masha Allah. Amu yadtu in piyangin duwaa sin Nabi Allah Ayyub alayhis salatu wassalam. Sabab sin pag-iman sin Nabi Allah Ayyub. Sabab sin kasabar sin Nabi Allah Ayyub. Nagsarunduun. Piyasambu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in sakit kimugdan ha Nabi Allah Ayyub alayhis salatu wassalam, minsan pa wala' siyukat piyangayu' sin Nabi Allah Ayyub alayhis salatu wassalam. Manga taymanghud ha agama sin Allah. In kusug sin ibadat sin Nabi Allah Ayyub alayhis salatu wassalam, sahingga hambuuk masa. Hambuuk masa, in pagtumtum sin Nabi Allah Ayyub alayhis salatu wassalam, hambuuk masa nakita' siya hambuuk binatang. Nahahalu' na, piyaglilipunguran na sin manuk-manuk. Piyaglilipunguran na sin manuk-manuk. Sakali, awn dayn ha manga ini ud, amuin kimakaun sin unud sin binatang nahahalu' na yaun. Diyungug sin Nabi Allah Ayyub alayhis salatu wassalam, nangin duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In agi sin ud ini, "Ya Allah, ibut ha katinggihan mu. Hangan mu iban katinggihan mu. Pangayuun namu' kaymu. Bang makajari pa ikay manga manuk-manuk ini, supaya kami karuhulan. Supaya kami amuin way makapagang kamu' kumaun sin amuin ni'mat iyanugara' mu kamu' ini." Nangin duwaa in ud, bihadtu. Sakali pagdungug sin Nabi Allah Ayyub alayhis salatu wassalam, nakapaghuna-huna siya. Unu in karahan laung niya? Ha lawm sin huna-huna niya, unu in karahan sin ud ini piyapanjari sin Allah? Unu in hikarayaw kaniya? Karna' ini ma'lum katu'taniyu manga taymanghud ha agama sin Allah, in katan sin siyulakan, awn yan dayaw iban ngi' niya duun kabakan mu. Awn ngi' iban dayaw. Tanda' niya siyabbut sin Allah ha lawm sin Qur'an. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. من شر ما خلق. Ini, magpatilibun aku pa Tuhan, amuin tagdapu sin palak. Dayn ha unu, dayn ha manga kangian sin unu-unu na piyapanjari. Hati niya in katan sin piyapanjari sin Allah, awn ngi' niya yan. So, nakapaghuna-huna in Nabi Allah Ayyub alayhi salatu wassalam, unu in karahan sin ud ini, unu in dayaw iban sin ngi' niya ini. Ha ud ini. Manjari, tatkala puas sin paghuna-huna sin Nabi Allah Ayyub alayhi salatu wassalam, dayn ha kakawasahan sin Allah subhanahu wa ta'ala, biyayta' sin Allah pa ud in naniyat, nahuna-huna sin Nabi Allah Ayyub alayhi salatu wassalam, sahingga piyarin ini dayn ha kakawasahan sin Allah, piyapagsambung laung sin Allah in ud iban sin Nabi Allah Ayyub alayhi salatu wassalam. Imasubu in Nabi Allah Ayyub pa ud. Ya kaw ud, unu in karahan mu yan hangkan kaw piyapanjari sin Allah? Unu in sambag sin ud kaniya? Ya Nabi Allah Ayyub alayhi salatu wassalam, maunu laung niya in kusug mu mag-ibadat pa Allah, iban maunu in kusug mu magtumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala. In agi sin Nabi Allah Ayyub alayhi salatu wassalam, in aku laung niya ha tiyap-tiyap adlaw, magpakadikil aku laung niya ha ngan sin Allah, 10,000 ha lawm sin 1 ka adlaw. Hati niya amalan sin Nabi Allah Ayyub, magjikir siya pa Allah, in taud sin amuin magkajikir niya, sumabbut ha ngan sin Allah, 10,000 ha lawm sin 1 ka adlaw. Unu in agi sin ud kaniya? Ya Nabi Allah, ya kaw Nabi sin Allah, ampa in aku laung niya, in tiyap-tiyap kubbut sin napas ku, panumtum ku pa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. So, pagdungug sin Nabi Allah Ayyub sin sasambungan sin ud bihadtu, na asal-asal na siya makusug magjikir, gam man ampa niya nasiyungan in pagjikir niya pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Karna' nakaiyan pa in ud yadtu kaniya. Wala' mu kakiyahatihan ya Nabi Allah Ayyub alayhi salatu wassalam, in katan sin piyapanjari sin Allahu subhanahu wa ta'ala puas dayn ha manusiya' iban sin jin, in katan sila yan nagtutumtum pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Bang sadja hat amalan sin jin iban manusiya', in hulat-hulatun, di' paulanun sin Allahu subhanahu wa ta'ala minsan hangkatu ulan mari pa gumi. Bang ha sabab sadja sin unu, sin panumtum atawa ibadat sin jin iban manusiya'. Sagawa', ha karna' sin nagtutumtum in katan piyapanjari ha liyukupan sin gumi ini, na hangkan piyaulan sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Manga taymanghud ha agama sin Allah, bihadtu in kusug sin Nabi Allah Ayyub magjikir pa Allah, puas dayn ha amuin manga ibadat niya dugaing, sagawa' kiyalabihan pa siya sin ud yadtu karna' in ud ha tiyap-tiyap napas niya, usalun niya hipagtumtum pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Jari niya manga taymanghud ha agama sin Allah, mataud pa dayn ha manga ini kakissa-kissahan mapuas dayn didtu, bang ta adtu urulun in manga kanabi-nabihan nasabbut ha kabtangan natu' kaina, mabassa ta ha lawm sin kitab ini, na mataud pa makawa' ta manga bibintangan. So, in yadtu, mura-murahan in kissa yadtu. Awn makawa' ta unu, ini bibintangan. So, in magtumtum pa Allahu subhanahu wa ta'ala, na subay daranun ta, subay ta pataurun, na ayaw butangan ta bilangan, minsan di' na, in labi marayaw, maspas na kaw jimikil pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ayaw na kaw magbista sin taud niya. Sagawa' bang sawpama awn bilangan, hati ku baha' in hikmah isab sin amuin awn bilangan, supaya kaingatan mu, bang simung in jikil mu, iban wala'. Jari niya manga taymanghud ha agama sin Allah subhanahu wa ta'ala. Balikan ta in amuin, ini topic ta, parkala' Ashura. In adlaw Ashura ini, biya' na sin sambatan namu' kaina pagka ini tahun ba'gu. So, kulang labi awn dayn kātu'niyu bukun niya kabiyaksahan, in amuin mag-amal sin patut aamalan, patut ini aamalan amuin diyaakan sin Nabi ha bulan ini. So, sukul kalu-kalu ha sabab sin pagsabbut namu' sin manga kahadis-hadisan ini. So, in asal-asal bukun ta hinang, so mahinang ta bilang ini pagsaddiya atawa pagpataud sin hinang marayaw, ini ha panagnaan sin patahunan ha bulan Muharram ini. So, in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam naghadis siya, وعن أبي عباس رضي الله عنهما, iban kiyariwayat dayn kan Ibni Abbas, kiyaridahan sila sin Allah subhanahu wa ta'ala, أن الرسول صلى الله عليه وسلم, sabunnal tuud in Rasul sallallahu alayhi wasallam, صام يوم العاشوراء. Nagpuasa siya sin adlaw Ashura. وأمر بصيامه, iban piyangdaak niya in magpuasa. Ha unu? Ha bulan Ashura. Ha adlaw Ashura. So, in Nabi nagpuasa ha adlaw Ashura, damikkiyan piyangdaak niya ha manga sahabat, damikkiyan ha katan sin ummat niya, na in subay tuud kita magpuasa ha adlaw Ashura. So, bang yan adlaw ini, 9 kasubangan, so, kunsum 10 kasubangan, so, sari di magsahul kita sin dum ini. So, amu yadtu in, ini hinang sin Nabi, damikkiyan piyangdaak sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam hipapahinang katu'. وعن ابن عباس رضي الله عنهما, damikkiyan ini riwayat dayn kan Ibni Abbas, karidaan sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala karuwa, siya iban sin ama' niya. قال, in agi niya, قال رسول صلى الله عليه وسلم, nagsabda in Rasul sallallahu alayhi wasallam, لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع. Tantu tuud, bang sadja. In agi sin Nabi, tantu bang sadja aku abutan pa. Abutan pa sin pangumulan ku in tahun susungun. لأصومن التاسع. Tantu puasahan ku in 9 kasubangan sin bulan Muharram. Tasi'a. Hati niya manga taymanghud agama sin Allah, ini kabiyaksahan niya in Nabi magpuasa siya 10 kasubangan sadja. So, nakahuna-huna in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laung niya bang sadja aku abutan pa sin, nakapamung in Nabi, bang sadja aku abutan pa sin tahun susungun, puasahan ku sambil 9 kasubangan. Hati niya biya' na sin adlaw ini. So, hangkan na yadtu hati ku baha', awn san manga kataw-taymanghuran ta, na adlaw ini nagpuasa. Na adapun in kita ini, hati ku baha' in kakausan ta manga subay da adlaw kunsum. Na unu isab katu' di' makakaus magpuasa sin adlaw kunsum. Na ayaw isab man ini biya' manga hikangi' sin atay sin kaibanan, sa' katula' nagpuasa. Sabab, na in puasa isab ha adlaw ini, na sunnat sadja, bukun siya wajib. Bukun siya biya' sin bulan Ramadan. Sa' hisiyu-siyu in makapuasa sin adlaw kunsum, adlaw ini atawa sin adlaw kunsum, na malaggu' in kalabihan madawhat niya dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan hadis عن أبي قتادة, ini kiyariwayat dayn kan Abi Qatada. In duwa hadis simunud kaina yadtu in panagnaan, ini amuin nagpuasa in Nabi, صام يوم عاشوراء وأمر بصيامه, nagpuasa in Nabi ha adlaw Ashura, iban piyangdaak niya in pagpuasa ha adlaw yan, ha manga ummat niya. In yadtu متفق عليه. In simunud hadis, dayn kan Ibni Abbas da isab, رواه مسلم. In hadis ini sumunud hikatu, وعن أبي قتادة, iban kiyariwayat dayn kan Abi Qatada رضي الله عنه, أن رسول صلى الله عليه وسلم, sabunnal tuud in Rasul sallallahu alayhi wasallam, سئل عن صيام يوم عاشوراء. Naasubu in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam tungud pa pagpuasa sin adlaw Ashura. فقال, in agi sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, يكفر السنة الماضية. In pagpuasa ha adlaw Ashura, hikakiparat sin manga pardusahan nahinang ha tahun limabay. Masha Allah. So, amu yadtu in kalabihan manga taymanghud agama sin Allah. So, hisiyu-siyu in makapuasa sin adlaw kunsum, amuin puasa karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pangagad ha sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, insya Allah, in karayawan madawhat niya, hikakiparat sin pardusahan niya, amuin nahinang niya ha tahun limabay. So, alhamdulillah, manga taymanghud agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in biya' manga patumtum namu' yadtu, ini makakawa' kita pangadjian, ini salaggu'-laggu', ini kabalikan ku, tungud pa manga sila, adakala' wala' nila pakiingatan bang unu in patut hinangun ha bulan ini. So, yadtu na kiyabayta' sin hadis sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iban dayn ha manga kalabihan sin adlaw Ashura, ini di' na mura mapahaba' na in amuin, ini kakabtang sin kami. So, kalu yari pa in hambuuk ini guru natu' kalasahan, hi Ustadz Kabungsuan ini. So, kaganap-ganapan niya, insya Allah, in biya' manga patumtum sin kami yadtu ini ha adlaw ini. Insya Allah, Tuan Nuran, ini sugpatan mu, puas dayn ha ini pagtukbal ku sin salam bilang pamaid-maid sin amuin panutup sin amuin ini patumtum ku adlaw ini. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Al-Ustadz Munir Jamili. Magsukul tuwan sin patumtum mu kamu atu parihalan sin pagtawagun kalagguan sin Yawmul Asura. Amu in adlaw 10 laung sin bahasa. Manjari In manga nasihat yadtu, di' na sa tutuan kabulian, yadtu na katan in manga kalabbihan, iban sin manga nagkajatu ha jaman sin nakauna-una dayn kātu'niyu. Manjari na manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu yadtu in paham sin kami ha Sabilal Muhtadin, na awn pagtawagun bihadtu amu in manga nagkajatu ha Yawmul Asura. Manjari ha kaibanan na wayruun sambil biya' manga bukun marayaw na ala kulli hal, opinyon nila yadtu, pamaham nila yadtu, na kaniya-kaniya manusiya', awn kaniya-kaniya opinyon, awn kaniya-kaniya pagpaham, awn kaniya-kaniya dahan, sumagawa' na subay di' paglugatan iban di' pagdiskasan, sabab in maghukum, magdihil sin karayawan, Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bukun kitaniyu manusiya'. Na, alhamdulillah, nabasa ku in biya' manga kitab darara mu yadtu, Ustaz Munir. Jari biya' biyalik-balik ku ini. Biya' manga na, awn sin kabunalan na sabab sulat ha lawm sin kitab. Bukun sadja hat siya suysuy. Na sambil hinang tuud siya hambuuk kitab, iban hambuuk siya page dayn di ha lawm sin kitab Tuhfatul Mardiyah. Manjari, alhamdulillah, Golden Boys, na kaymu na, yadtu na kawhaan, sipag yadtu, na 7 minutes pa in nakapin. Na, alhamdulillah, salam duwaa pa manga kataw-taymanghuran manga muballig didtu ha hiyutbaan namu' kaina ha Mustafa. Ha markaz sin manga tablig, mataud sila yaun. Na, na-surprise aku kaina, awn pagtawag nila, anu, sonar nila, ha? Sonar ini, Miswara. Sonar Miswara nila pagtawagun, na manga tablig yan, mataud ba sila yan? Golden Boys, na lagi' di' mu sila matungkad, composite yan. In katan sin amu in group yan duun ha lawm. Katan sin agency, katan manga bakas agency, bakas police, bakas army, manga active engineer, manga doktor, manga retired, mataud ha lawm niya. Only sa manga ordinary tau. Hati niya, mataud sila. Yaun ha Sutterville, mataud sila kaina. Mataud tuud sila, insya Allah. Na, na-surprise aku na. Na dayn para, alhamdulillah, na tawpik dayn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, kiyatukbal ta da isab in kagunahan ha adlaw ini amu in pagtawagun magkhutba. Alhamdulillah, ha. Na, manjari manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magsukul Ustaz Munir, sin kiyabayta' mu kāmu' di ha adlaw sin Asura ini, amu in pagtawagun Asura. Piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in apu' natu' Adam alayhis salam, Yawmul Asura. Father of all mankind, all mankind, ama' sin katan manusiya'. Pag'ubus na siyalamat niya in apu' Nuh alayhis salam. Amu in ha bahitra niya yadtu. Nagkuwan sila yadtu, nagdak sila yadtu. Yawmul Asura. Manjari siyalamat niya in apu' natu' Ibrahim alayhis salam. Dayn ha flame, dayn ha kayu yadtu. Piyakuwan kaniya sin Sultan Namrud, amu in piyapaghulaan kaniya, in pangannal na pabangkit na siya. Na sumagawa', dayn ha kabasaran sin Tuhan Rabbul Alamin, piyahagpay sin Allah in kayu. Awn ijin sin Allah ha kayu, يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Sa' awn pa yadtu isuk niya Sam, kan na yadtu wala' siya kiwan, wala' siya iyuk. Na, in isuk yadtu yan lasahan kaymu. Yan kaymu. Yan kaymu in isuk yadtu. Nakadtu in na ba, di' na, unu ba yaun? Kuwan na, dihilan na. Na di' nila maabut. Pasal on the air ini, manghisabut ta, di' nila maapas. Subay nila kadtuun in guru bata' pa office niya, yadtu ha bangku naglilingkud. Klaro. Na iban sin amu in kabula kan Nabi Yunus sin amu in malagu', kuwan yan, malagu' gadja mina laung sin kuwan. Laung sin Tausug gadja pa, paus mina pa, unu ba tu klase. Gadjamina. Oo, na, bahasa Tausug ba tu? Ista' kahumbu ba? Ista' kahumbu. Kahumbu. Mari ini manga blue whale. Whale. Amin whale, whale, amin. Hut. Magkuan in ba, magkuan in ha taykud niya, unu yan. Amin in hut. Guwa' in tubig. Iban kapauli' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha cancel hi kuan. Sakit hi Ayub. Ayub, ha. Iban kaguwa' sin Nabi Allah Yusuf dayng ha kuppung yadtu. Iban sin kabalik sin pangita' sin Nabi Allah Yaqub, amuin ama' niya. Nabi Allah Yaqub, apu' sin Ibrahim alayhis salam. So, dihilan ta man tiyu' in kuan sin Yusuf. In siya ini kuan siya ini, in taymanghud niya Yahudi. Amuin kamagulangan nila, o, Yahudi. Nabi Yusuf. Kamagulangan nila in Yahudi. Oo. Na, in ama' niya Yaqub, in ama' sin Yaqub Ishaq, in ama' sin Ishaq Ibrahim alayhis salam. Biya' hādtu san. Golden Boys. Yes, sir. Na, pag'ubus yadtu, amu in kasipak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin, amu in Red Sea yadtu, amu in piyaglabayan sin Nabi Allah Musa alayhis salam. Oo. Iban sin manga sahabat niya. Ampa niya liyu' mu si Pir'aun. Laknat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, wayruun na kaymu na, Golden Boys, wayruun na nakapin kaymu. Ba'du, itukbal ku na kaymu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum assalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Minsan biya' hādtu, Ustaz Nuran, de, ini, awn yari in the message sin guru bata'. Awn pahabol sin guru bata' ini. Hasbunallah wa ni'mal wakil, jikir sin Nabi Ibrahim alayhis salam. Amin, de, wala' siya nasunug. Allahu Akbar. Amu na kaw ini tu. Ay, mayta' isab in guru bata' isab ini. Jadi magpaapas pa kita ini, siyaburan kita magtuy harap mari sin. Allahu Akbar. Laum sin kaayus niya. Jumagpat na sila. Di' na sila kasina, yari in guru bata' ini nagkuwan. Na pabalikan pa kunu' tuwan? Pabalikan pa? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Jikil sin Nabi Allah Ibrahim alayhis salam. Ha lawm sin kaayus niya. Allahu Akbar. Usap na yun, guys, ha? Allahu Akbar. Hati niya, ini lasa sin guru bata' katu'. So, pagka nasabbut in ngan niya hati ku na piyasampay niya ini biya' manga kuwan yadtu. Ampa in guru kabungsuan ini, in ganta' niya yadtu, magpaapas. Magpaapas pa. Na way siyabut sin guru. Allahu Akbar. Okay, manjari. In guru, bata' yadtu, ha. Yan office, yan office nagmo-monitor, oh. Okay, so manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kulang in de waktu natu', minute da kuman, de, Tuan Ustaz Nuran, amparun kaymu. Way na, Tuan, way na. Salam da kuman. Ini Ustaz Munir. Damikkiyan, Tuan, kaymu na katan, insya Allah. Okay, so, manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyaksaan na kitaniyu ha adlaw ini, lagi' dihilan kitaniyu ini patumtum, dihilan kitaniyu ilmu', labi labi na tuud sin amin ilmu' sin kiyatukbal katu' sin guru bata', amin, ini, Amir sin de Sabil Al-Muhtadin Incorporated Philippines. Na way niyu kalupay manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, didtu ha Radyo Pilipinas, Ahad yaun, lisag hambuuk pa lisag 2 sin de mahapun, karungugan niyu da isab in de Suwara Sabil Al-Muhtadin, damikkiyan de manga kaguruhan natu' kapala sin Suwara, I mean, de Sabil Al-Muhtadin. Hangkan sin de Mindanao Examiner, of course, hangkan sin de station manager, sin RPMD Triple X Philip A, hangkan isab sin de Ustaz Kabungsuhan, Ustaz Munir Jamiri, Ustaz Kabungsuhan, Ustaz Nuran. Damikkiyan hangkan sin PA natu' mahapun ini, Raymond Bagatsing. Raymond Bagatsing. Ubus, didtu ha transmitter side. In simbahan ini sa amin side, mamayad na kaniyu. Pagsalam sukul, wa ba'du. Wassalam.